Chcesz kupić sobie nową grę? Kupuj tanio i bezpiecznie na Enewie. Tysiące gier w najniższej cenie. Koniecznie lub zakupy korzystając z naszego linku Zająca, który przeniesie cię do świata najtańszych gier. Nie bądź na lewo, kupuj na Enewie. Tak się pojarają tą modyfikacją, że nagrałem prawie cały odcinek, po czym zdałem sobie sprawę, że mikrofonu nie odciszyłem. No jest jak jest. Ale to dobrze, przynajmniej będzie szybciej, treściwiej, bo Zając ma już materiał przygotowany i wie, co chce powiedzieć, a nie klasycznie poleci na żywioł. Proszę Państwa, witam serdecznie w Pax Britannice modyfikacji, którą kiedyś mieliśmy przyjemność testować i po w sumie latach dostała update. Znaczy większy update, duży update dla Prus. I my teże Prusy przetestujemy wspólnie. Dla przypomnienia, jakby ktoś chciał sobie odświeżyć, to my chyba kiedyś maczaliśmy swoje imperialistyczne rączki we Francji. Także odsyłam do tamtego odcinka, jakby ktoś chciał nadrobić. A dzisiaj Prus. Dla przypomnienia, czym jest Pax Britannica? Pax Britannica to jest modyfikacja z alternatywną rzeczywistością, ale ambitnie podchodzą do tematu, bo to nie jest kolejna modyfikacja typu co by było, gdyby coś tam i pozmieniane granice i przywódcy, tylko modyfikacja, która ambitniej podchodzi do tematu i poza zwykłą zmianą rzeczywistości dodaje coś od siebie. Dużo nowych feature'ów, kontentu do samej nudnej, chojczanowej, szarej rzeczywistości. Także my uderzymy na oczywiście Prusy, które dostały nową zawartość i nie omieszkamy zrobić spaczone rzeczy na tych Prusach, ale dla przypomnienia, czym jest Pax Britannica? No Pax Britannica, no to jakby nie patrzeć, alternatywna rzeczywistość, mimo wszystko. Data startowa 33, więc mamy wcześniej. Mod opiera się oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, na dominującą rolę Brytanii w tymże uniwersum, gdzie mamy nawet jeszcze żyjącą jaśnie cesarzową Wiktorię. A nie mamy Carstwa Niemieckiego, mamy Habsburgów, którzy utrzymali, zjednoczyli HRE. Pierwsza wojna, a właściwie wielka wojna, która miała tutaj miejsce, z tego co pamiętam, na tym uniwersum, polega na przełamaniu hegemonii Bourbonów, którzy władali Hiszpanią i Francją. Oczywiście Brytania z Niemcami przeciwko tym Bourbonom. Nasze Prusy, które też brały w tym udział, stanęły po stronie Bourbonów. W tymże konflikcie Francuzi z Prusami zostali pokonani. Prusy nasze są mocno, nie do końca, ale zależne od Rosji. Do Prus przejdziemy. No i ta modyfikacja, poza oczywiście tą alternatywną rzeczywistością, zmianą granic i tak dalej, ma to jeszcze od siebie, że ma nutkę steampunku, a właściwie chyba bardziej dieselpunku, jeżeli można powiedzieć, która wywodzi się tutaj od dużej roli Nikola Tesli. I to nam daje nowe rzeczy. Po pierwsze, bo mamy ten vibik steampunkowo-dieselpunkowy, taka troszeczkę XIX-wieczna Brytania, która przedłużyła swoje mocarstwowy porządek świata do początku XX wieku, oraz to, że przekłada się to na teczki, technologie, bo to będzie i budynki, które można stawiać i to jest spoko sprawa. Także proszę Państwa, zapraszam na pruską drogę do budowy wielkich, porządnych Niemiec, bez Habsburgów, pozbycia się rasyjskich wpływów. A wejdźmy sobie na nasze niepodległy state pruski, który na razie jest tylko z nazwy niepodległy, bo jest mocno zależny od Niemiec. Tutaj mamy na szybko wspomniane to, o czym mówiłem, że Prusacy przegrali tą wojnę i są częściowo zależni od Rosji. Ale czymże są nasze Prusy? Nasze Prusy pod wodzą Filipa Büchlera są ultranacjonalistyczne. To są takie spaczone do szpiku kości, takie junkrowe, pruskie, neoimperialne Niemcy, znaczy Prusy pod rządzącym frontem Vaterlandowym, których celem oczywiście jest budowa pięknych Niemiec oraz złamanie Habsburgów w tym Zjednoczonym Królestwie oraz oczywiście Romanowów w Rasei. Ciekawostka, mamy Polskę. Polskę z Dmowskim, który wygląda jakby dopiero co z egzaminu maturalnego wyszedł. Uśmiechnięty, to jakieś duchy pod Piłsudskiego, ale ważne jest to, że Polska nie ma drzewka, ale kolejny update ma dotyczyć Polski. Także jak wyjdzie, na pewno zobaczymy, co tam moderzy w tym nietypowym uniwersum przygotowali dla Polski. Proszę zwrócić na polską flagę, gdzie ta mały polski orzełek wciśnięty w godło Romanowów, w sensie Rasei, okropnie to wygląda. Trzeba będzie naprawić swego czasu. Dobra, ale bo ja się nagadałem o tej modyfikacji i co ona właściwie daje. No przede wszystkim, jak dobrze pamiętacie, to jest jedna z niewielu modyfikacji, która odważa się w końcu dodawać własne drzewka technologiczne. Już na pierwszy rzut oka mamy pozmieniane. Dobra, tutaj może jest tak samo, ale to, co dodaje ta modyfikacja, to są te maszyny kroczące. Duopody, tripody, kwadropody, te automatony. My to nazywaliśmy maszynami kroczącymi. Taka bardziej fantazyjna, właśnie steampunkowa wersja czołgusiów, mi się wydaje.
Także jak będzie możliwość zagrania Prusami pod to, to na pewno skorzystamy. My chyba na Francji się bawiliśmy. Pod te maszyny kroczące, to tak chodzą, piu, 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 piu i strzelają. Co więcej, można robić jakieś mniejsze lub większe zbrodnie, badania chemiczne, broń biologiczną, jakieś eksperymenty DNA, no widzicie, różne rzeczy, zobaczymy czy to działa. Jeżeli chodzi o tą modyfikację, to jeszcze jakieś pierdoły dodane. Budowle dodatkowe, których nie ma na postawce, a które się przekładają na impact rozgrywki i faktycznie jest więcej rzeczy do stawiania, jakiś medical center, które ci podnosi populację, więc warto stawiać tam, gdzie jest dużo populacji. Tu na przykład mamy Tesla Towersy, proszę bardzo, Nikola Tesla, stawiać w stejcie, gdzie jest dużo slotów budowlanych, żeby jeszcze bardziej podbić. Research campusy, akurat stawiamy, gdzie jest mniej, widzę, populacji, a podnosimy sobie research speed, ale strasznie drogie. Dodatkowo mamy tutaj jakieś developmenty, nie pamiętam o co z tym chodziło, a nowe rzeczy, ale to klasycznie dużo modyfikacji zmienia tutaj w polityce zarządzaniu. Oczywiście postacie, które gdzieś tam powinniśmy kojarzyć z naszej historii, ale z alternatywnym teraz przeznaczeniem. Ribbentrop, Bormann, proszę bardzo. C jest z nowego DLC-ka tam pod Austrię, jeżeli się nie mylę. A Szpa, Hjalmar Schacht oczywiście, nasz przywódca Filip Buchler. Pruskie drzewko wygląda tak, nie wiem czy to jest finalne, czy coś tu się będzie zmieniać odnośnie tego pruskiego drzewka. Nie wiem czy są inne ścieżki alternatywne, czy tu po prostu lecimy pod jedną pruską ścieżkę tych neoimperialistów i budowę wielkich Niemiec kosztem Rasy i Habsburgów niemieckich. Także zobaczymy. Zobaczymy też, czy są jakieś słodkie, spaczone rzeczy. Kolejny z feature'ków, jaki jest na tej modyfikacji, to będzie można może robić jakieś czystki etniczne, bo tu na przykład Polacy nam siedzą w etnicznie pruskim Poznaniu i trzeba się ich pozbyć, zobaczymy. Tu były jakieś jeszcze edykty, widzę, na prowincję, gdzie można podnosić, nie pamiętam jak to się robiło, ale że coś było, że można techować prowincje, aby były bardziej efektywne w danym zarządzaniu. Tak więc modyfikacja oczywiście prezentuje się ambitnie, zobaczymy czy gameplay będzie równie przyjemny w tym jakże dziwnym uniwersum. Tak, dziwne uniwersum. Jak przywykliśmy do tych jakichś kaiserreichowych, alternatywnych rzeczywistości, tych modów na jakieś wielkie polskie i tak dalej, tak tutaj naprawdę twórcy moda podeszli ambitnie i zobaczymy, czy równie przyjemnie będzie nam się klikać. Także klasycznie Zając by kiedyś przegadał cały odcinek, a teraz przechodzimy do szybkiego pruskiego Totalkriegu. Zaczniemy chyba od budowy infrastruktury. 2 cywilki to nie za dużo. Jeżeli chodzi natomiast o techy, bo tyle się nagadałem o tych techach, tyle nagadałem się o tych techach, a nasze pruskie technologie, no wiecie jak jest. 3 technologie na start trzeba wybadać. Co by nie dodali twórcy moda, co by nie było naszym celem podczas danej rozgrywki, i tak te 3 magiczne technologie na start badane być muszą. Nasze Prusy na Pax Britannice zaczynają z życiem w cieniu niemieckiego imperium, problemami etnicznymi. Mamy Poliaków i Litwinów na swoich ziemiach, a mamy duży wpływ lokalnych junkrów arystokracji. Mamy pruski ultranacjonalizm oraz jesteśmy, jak widzicie, gwarantowani przez Rasyję oraz mamy prawa przemarszu do Rasyi. Nie pamiętam jak tutaj się triggeruje wojna, kiedy wybucha wojna, czy są jakieś mniejsze po większe wojny w międzyczasie, wojny domowe, które kraje jakie ścieżki mają, bo to oczywiście to jeszcze nie jest tak, że każdy kraj ma jakąś ścieżkę albo alternatywne ścieżki. Generalnie więcej krajów nie ma kontentu niż ma content. Szkoda, że tak wolno rozwijają tą modyfikację. Ale te główne majory zobaczymy w co pójdą i zobaczymy jak nasze Prusy będą od tego zależeć. Dobra, otrzymajmy rozgrywkę, żeby nie było jak kiedyś, że Zając przegada cały odcinek, tylko szybciutko dopaminka musi lecieć Hojczanowa. Tak się zastanawiałem, czy ta modyfikacja ma kryzys i czy to nie będzie jakiś krach na giełdzie w Londynie, kiedy nagle jeden z pierwszych eventów od tak jest o upadku Republiki Francuskiej i pojawieniu się francuskiego neoimperializmu. Przypominam, u nas też rządzą neoimperialiści, więc może prusko-francuski sojusz? Na moje pytanie, czy te Prusy mają jakąś alternatywną ścieżkę, odpowiedź brzmi tak. Pierwszy cel narodowy, który robi się sam, automatycznie jest wrzucony, rozprawia o tym, że ten nasz ultranacjonalistyczny rząd musi się pozbyć wpływów junkrów, czyli pruskiej arystokracji, która de facto chce przywrócić króla do Prus.
i wprowadzenie jakichś anarcho-liberalnych rządów, ale odblokowujemy to drzewko. My polecimy chyba tutaj głównym ścieżką pod te neoimperializmy, dlatego trzeba będzie w ciągu 225 dni zraszować ścieżkę do ostatniego pruskiego króla i zakładam tutaj przeprowadzić drobną czystkę wśród pruskiej szlachty popierającą drogę królewską. Trzeba będzie się tutaj pochylić nad eventami, bo ta modyfikacja z tym swoim specyficznym, alternatywnym uniwersum może jakieś ciekawe wątki wprowadzać. Mamy kryzys imperialny, w sensie brytyjski, mianowicie wprowadzanie automatonów, czyli tych maszyn pokroczących robotów masowo do przemysłu i powoduje to strajki ludzi, którzy tracą pracę przez totalną maszynanizację. Przez wprowadzanie tychże robotów do pracy. Zobaczymy, czy to będzie jakiś globalny kryzys dla Imperium Brytyjskiego. Mam nadzieję, że tak. Oskar von Hindenburg to jakiś krewny Hindenburga, bo zaraz się pożegnamy z tą postacią. Generał Oskar von Hindenburg. Generalnie robimy czystkę. Robimy czystkę. Każdy nasz generał, który posiada traita, w sensie cechę Junkra, arystokraty, zostanie oczyszczony. O proszę, mamy kwiecień 33, a Rosja z Wielką Brytanią ogłaszają program kosmiczny i wysyłaniem rakiet w kosmos. Odblokuje to decyzję o wojnach orbitalnych. No nie wiem, czy nasz kraj jest gotowy na wyścig kosmiczny. Na razie to musimy zrobić wyścig do Warszawy i Berlina. Rubaszne słuchanie Eriki, klikanie celów narodowych. Przerwała informacja o zamachu bombowym w Petersburgu. Na szczęście, nieszczęście, a carowi Mikołajowi II nic się nie stało, ale to jest niebezpieczna informacja. W międzyczasie jeszcze zanim zrobimy sobie pozbycie się tej arystokracji pruskiej, zrobiłem 2 cele, które mają troszeczkę podbić nam political power i research speeda na szybko. 3 cechy, które odbudują pruski naród. Serduszko poczeka. Na razie dusza i umysł, adekwatnie o political power i research speed plus 5. W ogóle teraz robimy cel narodowy, ideologia ponad narodowością, tak? Która zapewni nam 20 000 ochotników o poglądach neoimperialnych z Wielkiej Brytanii. I faktycznie dostaliśmy dywizję brytyjskich berecików. Proszę bardzo, brytyjskie bereciki. No może to nie jest potężna dywizja, ale propagandowa na pewno boostująca prestiż Prus. Robimy cel na ostatniego króla Prus. Wow, i to tak na trytytkę zdążymy. Tu niby 10 dni, a tu 26. No, jakbyśmy chcieli jeszcze jeden ten cel zrobić na boost dla pruskich duchów narodowych, to byśmy nie zdążyli i by nam obalili neoimperialny rząd. Na szczęście Filip Busier trzyma rękę na pulsie i nie pozwoli, aby pruscy Junkrzy znowu przejęli władzę w Prusach. No i faktycznie, Front Narodowy pod przywództwem Filipa Busiera ostatecznie i adekwatnie rozwiązał problem króla pruskiego oraz pruskiej arystokracji. Powyciągani w środku nocy po wstępnej przygotowanej liście, podejrzani o współpracę z promonarchistycznym ruchem, zostali wywiezieni do pewnych miejscowości. Król podobno płakał, błagał, zaklinał, że uda się na emigrację do Imperium Brytyjskiego, jednak pruscy żołnierze pozostali niewzruszeni. Świetnie, czyli pozbyliśmy się tego nadchodzącego, przewrotu królewskiego, albo my, albo oni, jest jak jest. Możemy teraz przejąć królewskie bogactwo. 2 cywilki, król miał prywatne dla siebie. Skandal! Ojka, to jest tyle ciekawych opcji, że chyba zaczniemy od robienia przemysłu, bo trzeba jakoś to rozkręcić. Mamy bardzo słaby przemysł, mało slotów i mały potencjał mamy tymi Prusami. Nie wiem, co mu będziemy tutaj czarować. Także może lekutko szturchniemy pruski przemysł. A bo my tymi Prusami na Poznaniu nawet kora nie mamy. I tu Poliaki się buntują. O nie, tak być nie będzie. Dobra, rozwiążemy problem Poznania i całej Wielkopolski. Polska autonomia dostanie event. Tutaj w ogóle jest całe drzewko. Całe drzewko pacyfikowania Poznania. Szkoda, że tutaj te rzeczy, które dodali, tak naprawdę są w większości poograniczane, pewnie przez jakieś decyzje albo cele narodowe i niewiele można sobie zmienić. Ale to, co możemy zmienić, to wrzucenie od razu z cywilnej gospodarkę wojenną za 150 political powera.
Bo my tymi Prusami zdobyliśmy Poznań i Wielkopolsce w wojnie o niepodległość z Rosyją. I na papierze Poznań nadal jest częścią tej polskiej autonomii. Oczywiście rządzonej przez Rosyję. Ale de facto nasze wojska, nasze władze tutaj stacjonują. I jesteśmy na drodze, aby pozbyć się i... No i to wiele wyjaśnia, bo my tymi Prusami ten Poznań zajęliśmy w pruskiej wojnie o niepodległość przeciwko Rosjanom. I niby na papierze Poznań, ten region wielkopolski dalej jest częścią tej polskiej autonomii oczywiście, rządzonej przez de facto Rosyję, to w praktyce znajdują się tutaj pruskie armie i pruscy urzędnicy. Dobra, jakaś partyzantka trwa, widzę, że Poznań troszeczkę płonie, ale najbliższe miesiące będziemy poświęcać na to, aby spacyfikować lokalnych polskich, poznańskich powstańców i skorować state'a. Nie wiem, na co mamy na razie wydawać resztę political powera, bo tam serio jest mało do klikania. To może tutaj sobie za 40 political powera i jedna militarka, jedna cywilka. Możemy na przykład podnieść populację o 20 000 i wydobycie zboża. Możemy subsydiować tego rozwój przemysłowych, tych unii przemysłowych, znaczy unii rolniczej. Od Kulturkampf pruski. Poznań zostanie przemianowany na Poznań, a Piła na Schneidenmol. Wcześniej zrobiliśmy cel chleba i igrzysk w Poznaniu. Trzeba zabawiać poznaniaków. Ale ja jestem amebą. Ja się śmiałem z tych berecików brytyjskich, a to nie są jakieś randomowe dywizje, tylko to jest elitarna piechota tutaj. Nasze elitarne Stormtrooper Division to są właśnie te bereciki brytyjskie. Zwykła piechota to jest coś takiego. Bo to jest lekka piechota. Lekka piechota, milicja i szturmowa. No, no i to jest dobra wiadomość. Notujemy w kajeciku. Kolejny future tej modyfikacji. Zaproponujemy Polakom, właściwie polskiej autonomii, tej pod rosyjskim zarządem, aby Polacy dobrowolnie opuścili Poznań i cały region i przenieśli się do Polski, a Niemcy żyjący w Polsce przenieśli się do wysiedlonej Wielkopolski. Polacy stracą KOR, a my będziemy na kroczek bliżej do pacyfikacji tego regionu. Oho, jakaś wojna na Bałkanach wybuchła. Co my mamy na Bałkanach? Muszę sobie przypomnieć. Mamy jakobińskie Węgry. Mamy monarchistyczne Aleksandrowe Jugosławię. Mamy Rumunię pod Michaela i Bułgarię. Aha, bo oni tu 2 na 2 walczą. Antywęgierski pakt, Budapesztańska Entente. Pilnuj Bałkan, bo wykipią. Wysrypią, nie wykipią. Mruk. Druga wojna światowa. Dziel i rządź. Pozbywamy się statusu autonomii dla Poznania. Polacy tutaj stracili KOR-a. Pozbyliśmy się też Polaków z Poznania. Teraz tu dominuje ludność pchuska. O, i można klikać te pierdoły tutaj. O, właśnie o to mi chodziło. To moglibyśmy kliknąć sobie, gdzie my teraz budujemy? W Königsbergu budujemy. Jakbyśmy kliknęli sobie tutaj Industrial Investments, Civilian Factory Construction Speed plus 10. I to jest darmowe. Panie. Miesiące agresywnej pruskiej polityki kulturkampfowej przyniosły efekty. Poznań i Wielkopolska są oficjalnie pruskim korem. Przy okazji też pozbyliśmy się chyba tego ducha narodowego, tak, o tych kwestiach etnicznych, także nie mamy debuffu do populacji. No i mamy ścieżynkę poznańskiego problemu rozwiązaną. Prusy na scenie międzynarodowej. Nasz Filip Buśla, który przywodzi naszej partii, dostanie bonusy do Political Powera, pyk. Dostaniemy claimy na tereny wschodnich Niemiec, aby przyłączyć się do Prusy. Zobaczymy, czy się nie wkurzą. Tu coś będzie jeszcze dalej odnośnie tego celu narodowego. Nie, ale nawiążemy relacje z Holy Orderem hiszpańskim. Holy Order hiszpański jest po francuskiej stronie. Tu rządzi despotyzm, ale są przyjaciółmi neoimperialnych Francuzów. My tu chyba będziemy musieli jakiś last stand kliknąć, mi się wydaje, jak będziemy w sojuszu z Francuzami. Nie wiem, po której stronie Rosja się opowie, ale na pewno jak będziemy mieli walczyć 1 na 1 z... O proszę bardzo, Elżbietka pierwsza. Elżbietunia, tu dalej jest Wiktoria, Dobrze, odblokowaliśmy szpącenie globalne naszego pruskiego narodu. Tu widzę, że będzie kilka ciekawych opcji, ale do tego zaraz przejdziemy. Zróbmy sobie jeszcze człowieka w czerni, który otworzy nam ścieżkę jakichś międzynarodowych mechanik o rozsiewania chyba naszej ideologii po świecie.
Rozpoczęliśmy też badania nad pierwszymi automatonami, maszynami kroczącymi, co prawda dopiero z 1918, ale nasze Niemcy troszeczkę cofane. I to generalnie chyba działa, one są na zasadzie czołgów? Chyba busty czołgowe powinny do nich działać, bo tu mają, widzę, tą kompanię przemysłową czołgową. Zobaczmy, 176 dni i wrzucimy sobie Armor Research Speed plus 15. Tak, przyspieszyło, ok, czyli to jest pod czołgi podpięte. Pruskie automatony, pruskie maszyny kroczące, wyzwalające Berlin, miażdżące potęgę Romanowów. O cholipka, ty, to jest cała mechanika. To jest cała mechanika jakaś rozsiewania i walki o wpływy globalne. To sobie chyba zostawimy na kolejny odcinek. Na każdą postać będziemy mieli osobne decyzje. No proszę, Północną Amerykę, Południową Europę. Olipka, ale poważnie martwię się o tą naszą pruską ekonomię, bo tu brakuje przestrzeni życiowej. Wiem, że to dziwnie brzmi, jeżeli gramy Prusami, ale dosłownie nam brakuje przestrzeni życiowej. A może zacznijmy lekko klikać to drzewko przemysłowe z powrotem. To jest strasznie dużo roboty, a nie wiem, ile mamy czasu na przygotowanie do wojny. Znowu będziemy nieprzygotowani. Ale to nieprzygotowanie, jak i dalsza fabuła naszych Prus na Pax Brytanice w Hearts of Iron 4 w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek de facto wprowadzający wam się podobał. Żegnam się z wami, do następnego. Cześć, cześć.